Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semua. Halo, apa kabar? Senang sekali pagi ini kita berjumpa lagi pada mata kuliah produksi media video atau televisi, ya, kode mata kuliah TPN 4314. Baik, masih di dimanapun Anda berada, alhamdulillah kita sudah menyelesaikan perkuliahan kita pada sesi yang pertama, ya. Kemudian pada hari ini kita lanjut kepada perkuliahan kita pada sesi yang kedua, ya. Nah, adapun pokok bahasan kita pada sesi yang kedua ini adalah tentang bahasa kamera, ya. Jadi setelah mengikuti perkuliahan ini, saya harapkan mahasiswa mampu memahami, menjelaskan tentang bahasa-bahasa dalam kamera. Pada dasarnya untuk bahasa kamera ini, ya, kita sudah sering gunakan, kita sudah sering lakukan, tapi istilahnya kita belum tahu. Nah, oleh karena itu untuk memahami hal tersebut, ya, silakan pelajari materi inisiasi pada sesi yang kedua ini. Pada sesi yang kedua ini kita sudah masuk kepada tugas yang pertama kita, ya, atau tugas yang ke-1, ya, dimana tugasnya yaitu tentang short size atau teknik pengambilan gambar, ya, seperti close up, medium close up, kemudian big close up, extreme close up, dan lain sebagainya. Kemudian yang kedua, angle kamera, ya, atau sudut pandang. Nah, angle kamera ini ada beberapa macam, ya. Di antaranya ada low angle, ada high angle, ya, angle, ya, dan lain sebagainya. Nah, selanjutnya pergerakan kamera, ya. Nah, pergerakan kamera ini diantaranya ada panning, kemudian ada tilting, kemudian ada zooming, ya, zoom in, zoom out, ya. Kemudian ada tilting, tilt up, dan tilt down. Kemudian yang terakhir ada panning, ya, ada fine right, pergerakan kamera ke kanan, fine left, pergerakan kamera ke kiri, ya. Nah, itu tugas yang harus saudara buat untuk tugas satu ini, ya. Nah, kemudian untuk tugas satu ini, ya, saya harapkan untuk short size, ya, atau cara pengambilan gambar, ya, itu diusahakan objeknya adalah manusia, ya. Jadi jangan berupa benda, karena penekanan pada tugas ini, ya, itu adalah batasan pengambilan gambar, ya. Contoh seperti close up, yaitu pengambilan gambar dari keseluruhan wajah. Nah, untuk menentukan keseluruhan wajah kan kalau bentuknya benda susah untuk mengidentifikasi, sehingga saya harapkan untuk tugas ini objeknya adalah manusia, boleh anak, boleh adik, ataupun rekan kerja atau teman sejawat, ya. Baik, mahasiswa UT dimanapun Anda berada, itu saja pengantar pada sesi yang kedua ini. Forum diskusi, ya, itu hanya dilakukan untuk menanyakan hal-hal yang berkaitan dengan tugas, ya. Jadi kalau ada hal-hal yang berkaitan dengan tugas, silakan tanyakan pada forum diskusi, dan silakan gabung di grup, ya. Saya sudah share grup di laman Misyet e-learning kita, ya. Silakan buka laman Misyetnya, kemudian Anda buka itu, saya sudah kirim link WA grup untuk mata kuliah ini, ya. Gunanya untuk mempermudahkan kita dalam berkoordinasi, berkomunikasi tentang perkuliahan ini, khususnya pada saat web nanti. Baik, itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semua. Halo, apa kabar? Alhamdulillah, hari ini kita berjumpa lagi pada mata kuliah produksi media video atau televisi, ya. Alhamdulillah kita sudah menyelesaikan perkuliahan kita pada sesi yang ketiga, ya, dan tugas, ya. Tugas 2, tugas 3, dan tugas 4, ya. Baik, hari ini kita masuk kepada perkuliahan kita pada sesi yang keempat, ya. Dan pokok bahasan perkuliahan kita adalah analisis naskah dan persiapan
produksi program video atau televisi, ya. Sehingga setelah mengikuti program ini, mahasiswa diharapkan mampu melakukan analisis naskah dan menyiapkan persiapan untuk produksi program video atau televisi. Baik mahasiswa UT dimanapun Anda berada, itu saja pengantar dari saya. Silakan Anda pelajari materi inisiasinya, ya. Kemudian perdalam lagi menggunakan modul, ya. Silakan lakukan diskusi dengan baik, tidak melakukan plagiat. Sekian dari saya Rizal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.